No os voy a mentir, no he grabado nada en casi 24 horas. Desde que ayer visteis que salí de la ducha, al final no edité, porque procrastinar es mi pasión, vamos a decirlo. Llegó mi novio, estuvimos cenando juntos, mis padres le dieron el regalo, yo le di parte de mi regalo porque lo podíamos utilizar. Básicamente no lo tengo aquí porque ya se ha ido, pero es el Rummikub en versión chiquitita. Hemos estado jugando una partida esta mañana después de desayunar, luego fuimos a dormir, nos hemos levantado, hemos desayunado juntos, hemos jugado y se ha ido. O sea que no hay contenido de un evento tan especial. Lo único que os puedo enseñar es que hemos utilizado la última foto de la Polaroid que quedaba, que no sé por qué, pero últimamente se ven mucho más borrosas de lo que se veían al principio. No sé si es que no me acuerdo cómo se utilizaba bien o qué. Y ahora ya me he vestido, voy a limpiar el baño, que ayer no lo hice, y sí que voy a editar ya por fin, porque el vídeo se sube esta tarde a las 5 y no quiero fallar una semana más porque YouTube te penaliza. Te penaliza entre comillas. Dicen que si tú no subes con regularidad, YouTube no va a promocionar tus vídeos tantos como alguien que sí que lo hace, básicamente premia, que lo veo súper bien, pero por eso. Como tengo el vídeo grabado, no me cuesta nada editar, o sea, a mí editar me encanta, pero lo tengo que hacer con tranquilidad. Y luego tendré que comer, obviamente. Luego seguiré editando, lo subiré con los datos, que ahora he descubierto que cuando me conecto los datos de mi madre, el vídeo se sube en 5 minutos, cuando a mí me tarda con el wifi 3 horas, en fin. Y luego, le estoy poniendo aquí a la luz, para que se me vea clarita. Luego acabar el regalo de Luis, el sentimental, que mañana cuando lo imprima ya os lo enseñaré, que seguramente vaya a una papelería a plastificarlo para que quede más bonito y tal. Tengo que prepararme una reunión tutoría de la uni de mañana y leerme una lectura de 41 páginas de derecho penitenciario. Pero bueno, todo positivo, estoy muy contenta, tengo muchas ganas de todo. Sí que es verdad que ya tengo cólicos de la regla, pero bueno, seguro que me viene el día de la presentación, el día del examen. Desgraciada se nace. Pero bueno, eso es todo. A ver si en estos próximos días os puedo enseñar tanto los 2 unboxings como cuando le dé el regalo este especial, porque me hace mucha ilusión enseñar todo el tiempo que le he dedicado a un regalo, básicamente porque creo que en eso consiste regalar, en ponerle tiempo y pensar en esa persona. Y si lo puedo enseñar y a alguien le puede hacer gracia recrearlo personalizado, pues yo sin ningún problema. Y eso es todo. Nos vemos mientras esté editando o algo. Recapitulación de esta tarde antes de irme a la ducha, y básicamente he estado estudiando aquí desde la tablet. Llevo bastantes temas avanzados, aunque el examen es el miércoles, así que no me puedo columpiar. Tengo aún que leerme una cosa de la uni, pero no me apetece nada. Preparar la clase de mañana de inglés, y ya he estado viendo un poco de las finals de Valorant, que esta noche jugaré porque tengo muchas ganas, y poco más. He merendado Kikos, eso no es muy sano, pero bueno. Y últimamente estoy enamorada del color de pelo que me ha quedado, porque me gusta mucho cómo se ve la degradación. Y el mechón este por aquí que tengo teñido, creo que sienta súper bien, y cuando me vuelva a teñir seguramente también me incida por aquí el color, que creo que da mucha luz a la cara. No sé cómo colocarme para que se vea bien. Y eso, a la ducha, cenaré poco, la verdad, y a jugar, a pasármelo bien, también me lo merezco después de haber estado toda la tarde estudiando. Me había olvidado del anterior paquete sacar esto, que es un pinta uñas de Essence, que es Clean and Strong, y el tono me parece bonito. Y ahora Revitalift Filler, serum antiarrugas, ácido hialurónico. ¿Se aprecia? Viene así.
Lo primero, mi amiga, la niacinamida, el de 60 mililitros. Y la joya de la corona, el ácido glicólico al 7%. Tenía unas ganas de este producto. Vale, supongo que esto cuando lo abra lo pondré por ahí. Ahora me voy a preparar la clase de inglés de esta tarde y a organizar alguna cosa del regalo de mi novio, que por cierto ya lo he impreso en cartulina, no se notará, y lo iré a plastificar antes de ir a su casa. Me parece que ha quedado súper bonito y todo lo he hecho yo. O sea, por favor, podemos apreciar lo bien que me ha quedado el Among Us. Aquí podéis verlo todo. Esto y esto de Primor, esto y esto de Drury. Estos 3 productos son mis básicos, la verdad, y esto me salva la vida. Y bueno, el pintaños lo tengo que probar, así que no os puedo decir nada. 4:20 de la tarde del lunes y aquí voy con 2 pasteles de queso y con las balas de los 22 añitos, y en el bolso llevo la oca, y ahora voy a una papelería del centro que sé que está abierta hasta ahora para ver si me la pueden plastificar, porque creo que quedará mucho más bonito. Y estoy muy nerviosa, tengo muchas ganas de enseñárselo y de que le guste mucho, así que, aunque antes tengo que hacer clase de inglés de verbos y toca a verb to be. El señorito no había aparecido aún en el vlog. Hola. ¿Quieres opinar de tu regalo? Uy, qué gente. He visto mejores. Oye, Muy chulo. Muy muy trabajado. Muy suyo, la verdad. muy mío. Muy suyo, sí. Me encanta. Hemos agradecido. Sí. Y hemos comido pastel de queso. Bueno, no. tú no, pero van a comer. Sí. Porque le encanta. Y era también parte de su regalo. Sí. Sí. Vale, ya es por la noche y son más de las 11:30 y creo que voy a acabar el día y el vlog aquí después de una partida de Valorant con 34 kills, siendo la MVP, que me he emocionado mucho porque me ha salido súper guay, que ojalá pueda grabar las partidas, pero bueno, creo que hay suficiente contenido para un vídeo y realmente lo que tengo que hacer mañana y pasado va a ser universidad y voy a estar en modo caótico y no voy a estar pendiente de grabar, así que muchísimas gracias por ver el vídeo. Espero que os haya gustado mucho y nos vemos muy pronto. Adiós.